Aj, šminkaj najde. Čest. Dosti prašine so. Ti gledaj, če te zdaj. Da li misliš, da kad ne gledaš, a me pogled vidilo? To tako se pravi to rata. Are you sure about that? Dobro se gleda. Dobro. Dosta to. Sve. Čekaj. Ne. Što? Poljaka, vas sam čekao čuš. Pa brat, da tam mora da se gleda barem orijentacija ljuške senge. Brat, čekaj, ovdje, tu ga gledaš nešto tako, razumiješ? A Matija ti kaže, što to možeš doći samo na crveni boji, a sve ti same zvi kaj crvena boja. Čega da gledam? Ne gledam se, ne gledam. Ne gledam. Zdaj, uopšte ne gledaš. Ne gledam. Ne, sve gledaš, mate. Ali- Ama svega stvar. Brat, kad te napravimo lajnja. Če ti radim duplo. Dobro, Poljaka, čaj, daj ti kažem. Ovdje ne gledam. Pitanje, Ne, ovdje ne, ovdje. ne mu kažeš ti kaj ja tamo Amo, je. ušile će mi ga napraviti, ne mu kažem. Ajme se ja. Pa da je to malce mora tjedno. Co nešto ne moći da mi riješiš? Ovo ti je rekao. To mi je to. Mati. Brat, što napravim? Kako gleda. Bandini. Kita putar juga. No, očana ova kapata. Zatvori ga, čekaj. Če? Wow. Da bi ste neka druga boja samo crvena napraviš? Ne. Vidi, brat. Brat. Ne vem, samo ako izčisti danje sa ova. Druge. Ali kaj planiraš napraviš sad ne za koliko da uzem? Vidi, cijeli. Novi ti crtat. No ne, Martin ne treba gledati poslije iznenaduvanje da vidi zanje, da si iznenadi kakvo remek djelo napravio. Če se ne gleda. Ne se vidiš. A ti gledat. Ajde gotovo, rado to izgleda kuracanje. Če nešto tu kad si napraviti. Znači ovo, ja ne ajde da ga znaš minkao, be? Aj tako, ja bi ti ne ugojem. Tako. Drži ga ti. Ajde. Brat, poslije znam da ih pitat kaj laži. Znači, Ti će me držiti. Zamati. evo je gotovo, ajde, ono treći. Kaj ti je mi sve? Pod nosa to odmah crtaj. Ovo je to. Poljaka sam. Soberija malce. Dobro. Gajtjata, soberija malce onako to more da ne onak. Už malo. Manje šmarace. Uvo je. Usta. Smrti se. Nice. Brat, nemam pojma šta pravim. Če, Poljaka, če mi se osložio. Dobro. Aj sad drž ga. I mislim... Toliko? To ja s tebe? Da. Slika za tamljen kibar, ja bi Sve znao. će napravi ova... Taja. Daj, evo laka daja. Jedna šminka Petar dolu ti padna, do nogata Ja ne odmah. možem da vidim ni kaj se... Spušti ja rakata do nogata. Eto ti. Ne, koliko zelo, sve koliko zelo da ti šminka. Sad ti Martin miži samo. Samo da vidim ovak. Kad bi trebao stalo napraviš. Evo, ajde, drži se. Martin miži. Martin miži ti.
Се смей. Ой! Гледай как си коментар. Чак не бъда. Мислите с Защо си ти ме шуста? Доста си мисля го... Чакай. Доста го припущи си мисля. Вратът си го бил на... Да видя му е бе, кай, се една гачка там. Еве ги ови мъртвите. Еве ги бамбуите. Къде се боите? Тук, айде. Тука. Да. Не това. Тука. Че, абе, горе. Аз съм да видя. И сова ще убива в едната тема. Цепляхачка. Ай! Отчари ме бе! Закачи ми го там. Ай, прецизно стейк, а? Чекай. Там нещо друго. Кай е някаква на той червеният? Да, червеният? Червеният. Дай. Кудра никога. О, пудра, чекай. Кай е? Ето. Кай е пъкавката? Че, съжден съм. Кай е пъкавката, бе? Го отваря. Вау! Ама не ми се сега. Не се крия. Излез ги там мачката или не съм шопатик. Забричайте да спрема. Не моти само ти навратата, бе сега. Това е будала. Кай е червена са, обаче червената? Да. Стипа, бе. Дай да видам. Ми правиш нещо, ама не да си прави. Бе! Си не знам, катър ми направи. Убо, айде. Да става ти убо. Защо Айде. Ай, види, ще го направи, по пръсти не види, първо ще го направи. Марта, айде. Марти преги се смети в уста, баб, кармино. Добро, имаме две овдека непознати будали, шминкани. Гледай лепотиция. Види ова означка на лицето. Скраден подпис на Марти. Еве съм аз, не говорим Дори да дело. зава малци. Малците да не отвърдам. Добро. Фаза... Яне, що не участвуваше на видео, той горе пиля, ребете го в коментарите. Да. И първи лайк, шер, субскрайб. Ако не, повторно subscribe. Ако сакав това Ако субскрайб, сакате дизлайк, стигнете пак subscribe. И се гледаме на най-много приятно.